Республикадағы харахтары уйан кӧрчеткен кізілер библиотеказы хонҷых регионнарнаң пик палғалыс тударға кӱстенче. Иди пу наада мында Тыва Республиканың сах мындағох библиотеказының тоғынҷылары аалааннар. Олар «Кинде тифлокараваны» проект хоостыра тимнеен кӧзідігні хығырығҷыларға паза культура тоғынҷыларына чарытханнар. Улуғ аалҷылар килгеннер пістің библиотеказар. Тыва Республиказының харах кӧрбинчеткен паза хомай кӧрчеткен библиотеканың. Тӧрт кізі килген директорларынаң хада, а пу прай чарыдыл парған проектха «Приенисейская Сибирь» тіп адалча. Ниме, тифлокараван ол пістің как выставка. Олар сығарчатхан, постарының библиотекаларында сығарчатхан кинделерді олар пістің библиотеказар ызыбысханнар, пӱӱн олар аны пістің хығырығҷыларға презентация иртірчелер. Мында 20-ҷе аймах кинде чон хайиина сығарылған, ол санда ікі тілнең пазылған чыындылар. Пасха регионда чуртапчатхан хығырығҷыларға ӱнетін дисктерде пазылған материаллар хоостыра Тыва чирінің сіліг чирлерінде паза Национальный музейде пол пар килерге оңдай пирілче. Анаң пасха кинделер пастыра чонның культуразының тархынынаң паза кибірлерінең танызып аларға чарир. Чылығ тоғазығда аалҷылар пос тоғызынаңар чапсых нимелер чоохтааннар, тузалығ пілістернең ӱлескеннер. Кӧзідімге, Тывадағы харахтары уйан кӧрчеткен кізілер библиотеказы хаҷанох Брайль шрифтінең чыындылар тимнепче. Ол санда 15 чыл мының алнында чоохтасчатхан кинделер сығарып пастаан. Пӱӱнгі кӱнге пис библиотекарь прай республикаға тоғынча. Оларның хайиинда 700-че хығырығҷы. А пу проект паста тігі чыл ирт парған пістің Хызылчар крайының хада, пу чыл иртче Тыва Республиказының, ниме, кинделері пісте аалҷы полчалар. А тігі 25 чылда пістің библиотека иртірер позыбыстың кинделерібісті. Че пу, мин сағынчам, пастағы ла чардыхтар пасталчалар. Ниме, а мының мындар ол сала улуғ, ниме, хайдағ тирге, культураның прай пір, ниме, сарыннарының, телбектерінің хада, кинделердің хада прай, мин сағынчам, мының улуғ ла полып одырар. Мындағ тоғазығларны анаң андар апарарға пӧгінчелер культура тоғынҷылары. Удур-тӧдір алып чӧрерге, пілістернең ӱлезерге, хада пірге улуғ проект, программаларны сығарып, хығырығҷыларның хайиин тартарға. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.